Аллагьу Таала: «يوم لا ينفع نفس», гьеч адамгъа пайда бермес, оьзю оьзюгер оьлюм, жан тамакъгъа гелгинче алдын тавба этмесе. Ким биле, бугюн оьлемисен, тангала оьлемисен, Пайхаммар: «اعمل لدنياك كأنك تعيش فيه أبدا». Сен дюньянгъа яша деп айта, даим яшайгъан адам нечик? Дюньяны ишлерин артгъа сал. Валлагь, пенсиягъа гелгенде этерсен, сюйсенг, юхудан тургъанда этерсен. Амма ахыратны ишлерин: «واعمل لآخرتك كأنك تموت غدا». Ахыратынга сен тангала гетеген адам йимик онгарыл дей. Тангала гьажгъа барагъан адам бугюн парахат айланса, паспортун да заранее алмаса, о таможня самолётгъа барып минме сюйген булан учуяжакъмы? Учмажакъ, къайтаражакъ. Даим яшайгъан адам йимик яша деген. Дюньяны затларын артгъа салсанг да, огъар зат ёкъ. Амма намазынгны артгъа салма. Къызларынгны заманында бегит, яшларынгны мадрасагъа йибер. Бугюн 7 йыл бола, 8 йыл бола, 10 йыл болагъан яшынгны сен мадрасагъа да йибермей, бир зат да уьйретмей, оьлюп гетип къалса, къайда, оьлюм яшларынга да сорап гелмей. Я Аллагьым, охутажакъ эдим, бирдагъы оьмюр берсенг, бираз заманым болмай къалды дегенден оьтмей, къардашлар. Аллагьу Таала айта: «قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة». Сиз агьлюгюзню де, яшларыгъызны да жагьаннамны отундан онгарыгъыз деген. Жагьаннамны отундан сакълагъыз деген. Жагьаннамны отуну ягъывлугъу инсанлар булан деген. Солярка булан, агъач булан тюгюл. Адамланы ташлап ягъа, ташланы ташлап ягъа деп айта, къанчаны да. «أعدت للكافرين». Капирлеге онгарылгъан. Къардашлар, яшлар да аманат, къатынынг да аманат. Лап да аманатланы уллусу сени уьюнгде турагъан ананг, атанг. Олагъа рагьмулу бол, олагъа яхшы бол. Валлагьи, оьлген сонг, гьай аман, гьали этежек эдим дегенден пайда ёкъ, къардашлар.